order seban ni kok bay order man to sakari Pushpa Rani nong ni simile nor bike ti phema ba rongos ani odiga tong camera khai ni bus kare ang press ni borok ang saimano ani odiga tong press nor kok sungani nor bike without order bike khorsa boron motor ti pheman nor karan line department khorsa hunga mun bai omong kha Garjee call office andar uthai putni in Noatia ni teman bagi nor motor kholo gitu sakari ai nor sana nangnai ble without saya ke nor bike ke kholo gitu ba ha nor motor bike ke kholo gitu bo sadi ma nor order tong ke order pai ana order kagos phone pai motor temakan telang motor temakan telang kasing sia khaso phainyai gari pathagnyai ni ebonorong nokde ni amani bung sawo sungko ke i hingka e hinai current tat chachuinai loge motor tar khlogo ke motor tar khloginai kot tongo buri masa chula masa kholongnai current tar kholongnai seba current tar kholongnai ke guru boktoni mangnai tongo ke guru boktoni mangnai tongo ke kot ro ke besainya ang bai kok sai tongo ke ang current department rokna e current department mangnai furaisa hnai masa ang hai nogorong mani ki furaisa hnai rungjago te masa ke modu den na tuma bumong ang nukle sinu borongna o chini par ganang ni no guru boktoni ke borok bai ang kotor bai kok salai toka ang mai bu sai tong mai sa to tino kok salai yo ke to mani bagai telangkha obole ang sia bat chung kisa huglai na tongo na dak phano chung age e current line tan dihni dai application khiklai ja ke application khiklai mani borok tani kelang liya hni nai sau tanjak liya hni sau ke obono tai waisa oboni skango bill phayo ke phayo ne chung obro kotor bai kok salai ka kok salai nai ola tai waisa kotor phai nai norok bai kok sanai chapio o kok salai pur hong klai no norok no extra contact list khiklai ton kha norok bai extra kok sanani hnai norok ebono photo bui narok di hnai bill payment obo extra suijak ke photo narok jabu tongo whatsapp gang kotor no tini phai nai saka anoro bill payment ni oro extra suijak tongo liswa obono tak ang mobile switch off ang phunung maya norok nang phunung man mobile switch off tong klai ni saka ke kotor no tak kholok di hin chau ke kholong dai norok motor tak kholok di hin chau kotor ke medam tongo e ne thangan sinai ja ke borokchi tomajani chungbai sotru ungkhana sotru de tong tomade tong ang sa saimia kholong nai hin ne mangne ongkhori thangai nai olo taibu borok no ringi tlain thangai nai kholong nai khornai saba e kholong nai ke phurai sabai te maso modu honai jomata parani jomatia mangnai kono mungsa mani kare palman jak liang hotan mota telango kotor bai sung koksi salai tongo ke kotor bu buji kha age norong ni ama listong ble ni nai bobo buji kha kok tai bu masalai ni ni nai o chi borok hotan mota tuma jani telang thango kotoni kokno khanaya kotorok mana remani acha ok parawo busuk borok tong busuk family tong tonguna oparawo total family 60 poribar tongai ke tai tong nai kabang ma ang basuk si so ge ba tai tong kabang ma tong ek sorok thangai na ang saimia tai tong nai tai kabang tong nai ang basuk saima so ya ke noron na simen telang thang e chini no machine klain thango buini butong buini le tai si tongo huglain do kabang ma ke chini klai huglain tan de hina already si song application khiklai jak tongo ke kotor bai skang phai pro bo salai jak tongo obo ke tai kai sa ni ke salai mane borok ni extra ama photo rumani tongo o bill payment no photo si jak tongo norok bai ulo extra kok ma salai nyai buja bosung nai hin chau ke tini bo salai kya ke buja bosung kuino kotor bai kok salai nyai do akon ne khlogia hne ne borok tatut khusi khlogia o guru boktoni mangni si phai nyai tatut chachu ne motor khlogoi tlai thango aparan bungung tama aparan bung ke rongo chandra bo district gumati district bo block ni andar klai matar bari ati blok ni o motor khlog janai mung tama mung ke hairing mani ke ang saimi hairing mani ke furaisa hni runggo furaisa o nor nini mung a ba mung ke Pushpa Rani Noatia ni nini mung ke an mung ke achuk Noatia Pushpa Rani kini tam klai ani ama kini nama klai yo dah hambai